Bankada KHUNTO iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál husu ba governu foun tenke kontinua uma kbiit-laek ida agora, tanba povu barak mak kontente ho uma ne'e. Deklarasaun ne'e hato'o husi xefe bankada KHUNTO Olinda Guterres ba STL iha Parlamentu Tersa ne'e. Nia dehan relasiona ho uma MJD ne'ebé governu uluk halo, abandona de'it no sai animál nia hela fatin. Uma ne'ebé mak MJD uluk, governu dahuluk halo, ne'e fahi mak hodi hela, bibi mak hodi hela, la'ós ha'u mesak haree, mas povu Timor tomak haree. Maibé uma UKL ne'ebé agora daudaun ne'e, ema povu kontente ho uma ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hakarak ko'alia iha momentu ida-ne'e, karik governu ne'ebé tuirmai hatene katak CNRT, governu ne'ebé tuirmai bele halo kontinuasaun ba uma ne'ebé mak agora povu gosta. Nia mós afirma, tanba bainhira povu haree servisu kuandu loos no kapás, tinan 5 mai tenke halo tuir modelu ne'ebé povu hakarak, kontinua ida-ne'e. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.